kuti gwengwe kunama mavyete tabwerani fikani mavyete fikani nditu simuchedwa lero ndifuna ndishishe mafano oganiza mopusa kwambiri chifukwa ndikuona ngati nchitidwe oganiza mopusa ukuchulukira chinkana anthu ambiri ali m'maluzi, chinkana anthu ambiri muli stagnant, chinkana anthu ambiri tsiku ndi tsiku moyo wanu sukusintha. Ndi chifukwa chake mmaganiza mopusa. Ine ndikukula nenso kaganiza mopusa muno. Ine ndili mwana nenso ndikaganiza mopusa momo. Koma inazafika nthawi yokuti moyo unandiphunzitsa. Ndiye anthu ambiri inu moyo mmautengera umasewera kwambiri. Mmaona ngati moyo ukunyengererani mafi kuti inu mukumva bwanji. Moyo sumanyengerera munthu. Kazi kusangalasa, kasi zikusangalasa moyo ukuonesa pati. Anthu ambiri mukuvutika chifukwa cha chibwana. Anthu ambiri mukuvutika because mukuganiza mwa chibwana. Andi chibwana chimalanda. Mavyete imadzafika nthawi moyo yokuti umadziwa kuti palibe chinthu chofunikira kuposa nthawi. Nthawi ikangopita suzaipezanso. Kusiyana kwa munthu amene ali successful ndi amene akulephera ndiko kuti amene ali successful amadziwa kufunikira kwa nthawi. Uyu amaona ngati nthawi ali nayo. How you invest your time determines whether you're going to be successful or not. Mene munthu umayigwirisira ntchito nthawi yako ndi zomwe zimaonesa ngati uzakhale munthu olephera kapena ukhoza. Ambiri akutaya nthawi yawo, pomwe ena akupanga invest nthawi yawo. Tonsefe timakhala ndi 24 hours pa tsiku. Koma ena 24 hours yomwe akupindula nayo, ena akulephera. Munthu Mulungu anatipasa kuti tiziganiza. There is no way iweyo munthu kuvutika uli ndi responsibilities udzitayaso nthawi yako mmoyo kumakangana za mpira za maniyu, kumakangana za mpira ati Arsenal, munthu uli ku Malawi nduku mapanga invest ma hours and ma hours zaka kumapita kuona nthawi yomwe munthu anapanga invest mu mpira wakunja. Thousands and thousands and thousands of hours. Poma wina mawazo omwewo ali busy kupanga zakupya. Tagula player 600 million. Kumona munthu amene akuti wagula player wa 600 million wavala patapata. Ali munawo chamu. Koma ikafika nthawi ya mpira akuuza zusi zikuchitika mu mpira. So kuna nthawi imene mupanga invest kumapanga zinthu zikuthandizani. Muna ngati mapanga invest kuphunzira kakuluka mabasket kakuwotcherera kayo makaniki umene bwezi pano muli pano. Muna ngati nthawi yomwe mapanga invest kumaonera ma TV show generations pala anthu kumalawi kuno kwa iwo amona ngati kuti DSTV ndi priority. TV ndi priority. But siku sidi madusa opanda kuona TV. Ndipo saphonya episode ya zoma kuona nazo. Pali sopo inake ndi maonera every 6 o'clock. Uyu check in. Khala pansi
kumaonera TV nkumadziwa uyu akunyengana ndi uyu ni mkazi wa uyu anamupha uyo mwaionera zaka zingati TV soap imeneyi 4 years pano. Uyiona nyumba bina kukhala kuyiona mbasa chisoni koma libize kusata izinzo zimuthandiza maso amafana ino mona ngati kuti mpira wetu muna uyamba ndini ife mpira utu tinawuyamba nthawi na John Barnes, achina Alan Shearer, achina Ryan Giggs, achina Eric Cantona. Taimene ili Man U, taimene ili Liverpool, taimene ili Newcastle. Mpira simunambe ndini utu achina Lord Gullit. Teko ziziwa zino zosezi koma simuzadipeza ife tili busy kupanga zimenezo zinthanzeya ndizikhala pano amene kuyenda wapansi mapita kumpira stadium nyumba mulibe ndiwo ndizikhala busy kusaka zigoli za munthu wina wake yemwe ndrama zake zimwe zili ku accountiko zili kwa iye ndi banja lake. Ndili mu stadium ndi anthu ena kuti avala masuti chifukwa iwo uja kumpira uja kulipidwa kumpira kuja akulipidwa. Ndizikakhala amenewo ndizikhala basi busy siku lonse kumvera ati albamu ya Nicki Minaj, albamu ya nyuwani ya ati kotuka albamu ya nyuwani ya Cardi B. Ndi Western Hawi kumamvera nyimbo za Cardi B siku lonse. Cardi B akulipidwa ndikulipida bojani. Akulu time investment is a priority. Nthawi yomwe mukuluzayo simuzayipeza. Maisidingo mmaonera wa ma generation mmaonera wa masopo mmaonera wa ma music video mmaonera wa majeze muli busy kugula wa akupindulani jani majamani inu majaseno inu koma dele manu asino mandi nyasa ndipo mandi boa bukuza na na zero mulibizo kwamba za chuma cha wina wa ku UK kwa dia amene waiona watch mene wavala ujeni Balotelli iwe chikukuza bojani nthawi imeneyo yokumabanga invest yokumabanga zopusa muna kati mwapita ku college mukatenga class bwezi muli pati maprizila bokena ngeke bwezi muli pati sumuza mpeza bilioni yako na TV taimene yalibi mukaona anthu apita mipira kumipira kuja amakhala kuti waja kulizoka mbelana kuti ase tete kapenye deal ya 10 billion jana ndagula matikiti front road zikaonera ujeni kumenya mpira akupanga ndrama kumene kuja. Iwe waku Malawi ukuvutika ndiwe mphawi ukusakasaka jezi ya nyuwani ya Man U ya Arsenal chifuka yomoli nayoyo ate abulesa nyuwani ndiye ukavala yakaleyo ukapita ukuku atakanira kuti avala yakale ndiye ndikulibuna ntenge ndrama iyi ndigulire ujeni jezi ya nyuwani kuti ndizikhala muthamangira nthawi koma kunyumba mwana school fees simunalipira. Ine kunduza kuti ase tete kone game ya basketball sindipita. Ine ndili ku Malawi sine manona sozobu. Koma ku youth center ni makhalako. Ine ndi mamenya basketball. Kunduza kuti tete kamenya soka ndipita. Tete kone mpira siningapita. Why? Because kamenya soka is a physical activity. Kamenya basketball is a physical activity. Sinima pesapo kanti kumakhala basketball na LeBron James. TV ndili nayo kumana one day neyo sinamita kabasi kumonera basketball. Zinipindula ya mundu mphawi ngati simuzatipeza ndikugula tikiti ndikuonera 50 cent. 50 cent ya nyimbo zake zimathandiza nika
oyimba ndikunalipo mbwe kumakhala makonseti mbwe koma simuzandipeza ndikumagula because ezo sizikundikhuza ndimene koko sindikupanga kondrama alona do anuyu inomudasera mpilanga kuzakuonerani alili wena anuyu inomudati muziyimba angabale kuzagula tikiti kuzakuonerani I'm not saying mpira samonere koma mukutsiruka nazo mahanga ndino mpira ndi moyo wanu mpira ukutalisani nthawi mutausiya mpirawo kumatenga nthawi imene mukupanga kumapanga invest moyo mwanu mpite patali zimisa TV yo masopo mukuonera kujoniwa libe ntchito zimene mukutaya nazo nthawi zaka kumapita zopanda ntchito nthawi yanuyo igwiriseni ntchito bwino chikhala mukusauka anthu olemera amadziwa kugwisa bwino ntchito nthawi because nthawi once you lose it you never get back. Be stingy with your time. Also, my and high is no pusa, Zinzobanda Paki. She will get a pond and agent. And the same Mogol Mego Abulipiba. I think I'm going to Abulipiba. She should have any. I'm a German Pidao. Magomentina Saja, Germany. She cannot do it. Magenza mu pusa kwambiri ndaya lumango time zo pusa chinkala muli amhawi invest your time wisely don't play life is cruel if you're stupid life is going to walk over you run over you you'll be left behind use your time wisely don't waste your time on stupid things that don't serve you any good. Invest in yourself. Because once you lose that time, you never get it back. Focus on what is important to you. Be selfish with your time. Be stingy with your time. Ine mukudi ndibide kumpira. Ine kumpira kono. Kapesa ko chani. Kumpira mukapesa ko drama tie. Mukudi ndikona basketball. Basketball ko neni kapesa ko chani. Be stingy with your time. You are busy making other people rich. You are busy working for other people's goodness. More busy kupopa and hukutiwo akupanga ziti building other people's empires. What about you? What are you building for yourself? And hamene what is obanga build zino obanga angakuthi zobanga build your empire yakho. Sinuna kulimpira musamone. Kumanda lobai nendo kumaona anthu akumalawi mahanga likuti iwowo mpira ndi moyo wawo koma palibe china mapezamo pindu mulibe zampira suli mulamba ndi inutu munthu ineyo ndakula mu life yokuti nenso ndikaizidwa zili mkaizidwa thandizira anthu ena pangira life ya anthu ena ineyo palibe kuchanga cholowa I invest in times, but in so much benefit in you. Susan Ibeza no tandizira and Mango Tandizira and what's my benefit? The video go said, Colloquially school football, American football. Sinapite my football. The Lebanese Shitu. Mosefose unena kuti, Obanda Mibilayo, Obanda ma TV show, Obanda Nimbos, Sumunga Kale, Mukalabana. Zukubwezani mbuyo. Invest your time. Magwila ntchito mabanga drama mabanga study mwatopa pita nikumpira. Ambiri lumolo kumpira kuchala makhala ali ma business. Akugulisa nteza, akugulisa kumpira kujaso sangonere akubanga kugena kake. Bwanji no sumukapita kumpira muja. Muzitenga ka business kani. Pita nako kumpira kuja. Kama soka kama luka sitengi ndikumpira kuja ukumukonera mpira ukumukugulisa win mabanga ndira mazano matoba mufuna mukapanga gambling pita mukapanga gambling opene kuja mukayika mabeti koma so kuti ndi mpira lozikana china chake kungakhala game ya Man U ziko losela mala limakhala shut down
Arsenal zero se shut down. Sunga poste kanto pa Facebook opanga live aiwe tele kumpira tifi. Ngati kuti ali yese moyo wake uli mampira. Ifetu kumavile kuno sinema pango sinema tanthano ndizopusa. Sikuti sitima ziziwa zinthu sitima ziziwa. Mwavusa ndo pa ifi center pa jana oziwa basketball. Temenya na. Koma game idiyo mlando na bulukaba sindukona game ya Lakers. Ndukona game ya LeBron James. Ndukona Jan sinema panga na wewe. Ndikaone iwa kusela mpira. Zajani. Ndikaindi timu kudi wa JB umasapota jani. Sini masapota timu na ili wase. Ndibena zinchino zwe. Zinpindria. Zinpindria. Mipira yo maipopa yo yukupindula nja. Ziko lungo boli la mbuye. Because even the president yo alibeza ni mpira. Adi Dr. Laz. Gula jezi. Mavuto alipirikiti akona na TV amwe na pampioni. Anzaga mamele kwa ma White House kusaka tuwe mabuku ma library kuwelenga kuona kuti ziko ndile ndesa bwanje a president apinda manja mwene ziko mulibe mafuta apinda manja akona na TV mpira abambo nyumba mulibe kana kali konse momoda nyamuka akasake na akazipanga invest olokuna kuti inezi ndizimudivuta secretary bwaje tinga kapasa kaka ndipile pasogolo ayi monkhabasi madziwa kuti ife ndibe malaki jale amene munhu ngati ineyo ndibe laki jale imene yoma khala pa mpando kumona TV ndilibe yoma dziwa kuti wagolesa hat trick zulo ndilibe nkha imeneyo ndizi mona ngati kuti aliyese basi azipanga za mpira kuti amene kupanga za mpira ndanga limene zikuayendera mwemwa. You're being used. You're being used as pawns. Chinkana antu bazikola basi panopa 1% imatuonera antu 90% because imaziwa that taika ni soka huku mwabange distract. Aiwala sometu kubanga huku. Aiwala sasa moyo wao kuti alipa umphawi ya kuvundika. Mukaba sampira aiwala abwera. Muntu kusanga amene koma muntu ukubwerera ku nyumba kuli mavuto. Wenda wapansa mwene choko bangwe uko pita kustedia. Bwerera ku nyumba ninja. And don't invest chisoni. I am not saying don't watch sports. Sinu nina kuti musamane ne mpira. Koma mwene usakale moyo wanu. Unless inuyo mapindu yanu. Unless inuyo ni ntchito yanu. Andambiriru unakali kumene kujago samalipidwa. Sibwezali kuti ndiye musamona ngati kuti gulu lose lija ndi chimodzimodzi. Ayi mpira omwe uja ena akujesa mabanja awo. Inu mpira wawo ukujesera ni ndani. Kukangana mwene mpana kumenya nandu alifakaje timu yake ya luza. Kuya kulira mwene. Menyana kubala tu uje ila luza. Uya magemu na kwambiri. Atibulana. Iya nalira luzulo tu timu yake italuza. Timu yake italuza iyi ndiyo meneyo akuti Bayern Munich. Bayern Munich ndiyo uko. Iyi wangu Malawi. Mphawi isungatu. Koma very invested. But it's not this what Tandiza is not saving you anything. Nemona ngambanga za nzeru. Sinzeli. Tawi kachisiru. Tawi bene mugwiruzayi mugwiwononga muzairira. Tawi bene makhala masiku mwana na TV, tawi bene makhala masiku mabanga za mpira instead of mabanga invest mwa inuyo muzairira. Wamakutu amve. Ubanda makutu zake usafa mphawi. It's your own choice.